Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asón beggún, bála asón? Alhamdulillah, añí bála así, onorár dua forote. Te acá gorí onorá beggún bála asón. Te aijja añí uggwá video loi aiccí de, lesson óibo de 14. Lesson 14 or mazé añí video loi aiccí de kíkar babote. Kík asé de taekwondor mazé 28 kík asé. Kík 28 kík hoité gele, kík unún straight or mazé. Abar 28 kík hoilé hoto házar kík de ki onorár endilla ekkán sual aibó. Onoráttu aibó de yiánor juab onoráre ki hoijjum, di accúm. Ki hoité gele, juab ki hoité gele yiánor Eçé ehón kík zennún hoiyé, 28 hoiyé de, uún óilde just straight or mazé eré maribán de. Eçé uúnore zodi one jump maron, one step, two step, three step, tela cross diyóre maron, onora jumping gorí, jogging gorí, endilla dhoilla bodhoilla systematically maille mottor kík un dhoilla bodhoilla ki ókkol ói zaiboi, ói zaiboi. Just straight or mazé eré ektiyat mazé mara foribo. Kík asé, eçé bútor rú rú kík asé de hoó 28. E 28 uúnore lesson by lesson onoráre yar age zendilla block di aiccí, e block bade ki hoijjum, kík di accúm de kíkor incállah añí onoráre óde yar age zendilla di aiccí, endilla acá gorí onorá faiban. Toi aijja kík ainním de añí ki hoité gele 28r bútottu fotómor uggwá kík. Íba óilde front kick. Front kick buli hoó. Front kick ore añára hon system gorí mara fore ar hondilla gorí añárattu neilé kík uwá sóiyi óibo de, yiánor torikare onoráre buzái di zaiyum. Toi añár video zodi lamba óileyo onorá ekkán gorí skip no goríban. Kiyólla hoité gele onorá ar gura gura jinis ókkol eçé hoiyé de jinis ín zodi onorá buzí no faron de hoité gele eçé zehén niki jinis yiánor zoriya onekkán zaiyóre buzí no fariban. Hétolla acá gorí onorá skip no goríban. Toi añára video lamba no gorí, tóile cúru gorí. Jombi. Tóile añára left left back loi táiyum. Zen añí onoráre ebela arekkán hotá. Taekwondor mazé attacking uggwá, defense uggwá. Defense hoilé zennún block ókkol asé, unor defense buli hoó. Toi defense goríbar somot mazé onoráre zenne left side ot tóile left side ot front e block goráilam. Tarfore ribá asé. Toi kintu ehón attacking zehón, kík hodún attacking. Toi attacking zennún asé, attacking or mazé reverse ottu cúru gorá fore. Reverse ottu ki gorá fore? Cúru gorá fore. Toi reverse ottu cúru gorá foille añárattu ódode left side ottu cúru gorim. Left side mani ban side ottu añára ki goijjum? Cúru gorim. Ban side ottu cúru gorá fore de tóile añárattu ódode left side ottu óile left side ot diba. Toi añára eçé saiyum de eçé bútore left side ottu cúru goijjum de cúru goijjum arekkán. Toi añára sob somoi ze honó uggwá añára zodi attacking gorá fore de tóile añára agottú left side ottu maribálla cesta gorim. Tóile aijja ki? Front kick. E front kick zennún asé, íbar añí agottú onoráre uggwá duwa ene mari deháiyum, tarfore target loiyóre mariyóre deháiyum. Toi añára block or mazé lo dilam de bóilde eddur ota. Nizor uggwá zennún giya asé, kenl dóra lo hoilam. Yar fore middle asé, high asé. Middle dilam de yían, high dilam de uore. Toi ebela zennún kick asé, kick or mazé lo asé de nise. Nise hoité gele onor uggwá target eçé añçu asé diya, añçu óibo de lo, middle, high. High hoilé onor yían tole céc ot tole tiyóre, onor zoddur tuli faron, oddur óilde onor lagbo ki high level. Ibá target hoiyé de tinnán eçé bútottu, añára fotóme lo ottu cúru gorim. Lo ottu cúru gorim de añára front kick ore. Tóile son. Lo dibar furussa ki gorá foribo? Tula foribo. Tuliyóre yíantu aste gorí lamai diban. Óde yíantu kuraiban. Surir dabbattu, suri nelaiyóre óde surir dabba ma golai zehón. Zen niki engori tuillón, maijjón, abar golaiyón, óde yíantu golaiban de. Illa noó ya, illa noó, illa gorí kick no mariba honodinó. Illa gorí kick mari dibo bóle, kiyá hoité gele illa gorí mara há fore, gorí maijjón, onottún buçór areggwá kick gorí mara fore, on buçór areggwá kick nela foribo. Etollá. E system gorí nela foribo, etollá. Front kick maijjón, buçór areggwá side areggwá kick gorí ki gora fore? Mara fore, etollá. Añára target loiyóre mari sai. Target loiyóre maille ódode tuli loi thelan diya foribo. Toi thelan iba di biccót gar kenlanore illa, just eddur. Abar mumikká holla no zaibo, ekdom holla no zaibo. Just yiánor uggwá thelan. Low front kick, middle front kick, high front kick, ehóre nam dóran foribo. Just tinnán target ot mariyum, nisor gua low, mazor gua middle, uoror gua high. Enna mora gile de boi. Toi front kick or mazé añára hoiyum de ki, second stance, reverse front kick, reverse front kick. Tóile bóla, añárattu left side ottu eçé ekdom position bodolim. Toi onora arekkána gorí ekkán ham goríban. Engori mari mari re cesta goríban de rakí faro nai. Toi rakí bola ono hoiban de abar fight or mazé rakí no fare. Fight or mazé just odottún mariba de. Odottú foribo. Kintu onottu kuac goríbar somot mazé rakí ore uggwá ki gora foribo? Onottu pomse maribar somot mazé rakí rakí ekটু maille cúndor beci ó. E hotólla. Toi ibáre ki hoiyum dile working stance reverse front kick. Ibáre bala añára abar front to front marim. Ibáre de añára foila yián maijjílam de, ki hoilam, reverse ot maijjí de. Ehón zodi añára tola front to front mara foddé gile, ibáre ki hoiyum, front to front. Muúntu maijjum de. Son. Odottún. Théngan tuli, odot. Yián to zanan ekkán tolla asé, yián ottu tuli bandi. Odottún. Ikká noó. 15 angulor ikká noó. Mara foddé dile just théngan engori tulim diya. Eddurot tuli ore, eddurot tuli. Ódode golaiyum. Abar eçe hát mara óile. Ódode. Hát kintu abar duniya eçe no rakím. Cés uzu raká foribó. Cés uzu rakí. Ibáre ki hoiyum dile? Working stance front to front, front kick. Front to front, front kick gorí. Target area. Lo, target nizor mazé area, lo mazé. Lomma target zodi front to front. Reverse noó. Tóile bala añára ibáre óde left side ottu middle mazé target goijjum. Middle mazé target óite gile zenne middle ot asé, middle or mazé ekkána gorí gare ki gora foribó? Háit gora foribó. Háit no goille mottor ki kiba target? Zere abar kintu muúmikká noó. Fissá ekkána gorí zehón giya foribó, keñra thala mara foribó, zenne ibár speed asé, speed ot zagón. Ala, right side ottu marim. Aró eçe rakíbolla cesta goríban. Aró fala dibolla bolla no, toratori, toratori. Nuri maijjí, nuri falani, ikká falani diyum. Eçe maijjí, ingori rakí, tarfore golai dim. Toi ibáre ki hoiyum hoite gile, óde reverse or mazé duni dhakottu left side, right side hona foribó. Reverse, middle, front kick. Middle, front kick. Reverse óde middle hona óile middle no hoi fariba. Front kick hoile ói zaibo. Hoiyum de ki hoite gile, óde de reverse, left side, right side, iyan hona foribó. Just reverse óde front to front man ki rakí loi zaibo. Mon rakí loi zaibo. Middle hona foribó, high hona foribó. Just middle ma mari de, ki gorí hoite gile front kick gorí. Tóile bala front to front mari. Front to front mara foille óde odottún. Yián to tuli. Ala, right side ottu ala. Tóile dúri onora middle ot do lo mazé buzí faijjó buli acá gorom. Ebala high ma marim. High mazé óde reverse ottu marim, ottu fottóm ottu. Tóile ibáre ki hoiyum hoite, working stance reverse, high front kick, high front kick, middle front kick, low front kick hoi faijjum, tóile hoi faijjum. Tóile bútore ibáre hoiyum nara, ibáre hoiyum de, ibá high ódde tollai. Ibáre onora just yián tuno high hoi diba. Yián tuloti onora cés tuloti cúru gorí, zeddúr faro, eddúr. Púnse mari beci mara foribó de eçé. Púnse maribálla mara foribó de eçé. Just púnse óile zeno fom asé, fom maribálla eçé mara foribó. Tará fom mara dilla system no mari de, target gorte system gorí mara foribó taráttu. Fom mari beci just uzu durot. Eçé mara foribó. Attack eçé gora foribó. Te eçé attack eçé gora foille añára eçé no dahái de kiyólla hoile ibá just onorattún ibá attack golla. Fom gin fom ma dekiba kick mara hondilla system. Ibá añára front to front cúru gorí. Te ibáre óilde just front to front ore ki hoijje diya? Óilde reverse, ibá óilde front to front. Óde ki hoiban? Working stance, front to front, high front kick, high front kick. En hoile ói zaibo goi. Te aziya lesson óibo de uddur, onora acá gorí onora aziya lesson ottún lesson no bála gorí buzít faijjón. Ar zodi onorá untú zodi buzí no faron, tóile Facebook page or mazé añár contact number diya asé, untú contact number, ibá WhatsApp number o ar contact number o, onorá untú zanai fán. Ar no óile onorá zodi honókkan onoráttu zodi illa baza táke de óile añár WhatsApp or mazé zanai fán. Ar zodi honókkan onoráttu bála lage de óile, video sairé zodi bála lage de óile, comment box or mazé ki goríban, share goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.